Kelinci yang belajar berkata jujur. Di sebuah hutan yang hijau dan sejuk, tempat matahari menyelinap lembut di antara dedaunan dan burung-burung bernyanyi setiap pagi, hiduplah seekor kelinci kecil bernama Lilo. Bulunya putih lembut seperti kapas, telinganya panjang dan selalu tegak, dan matanya berbinar penuh rasa ingin tahu. Lilo dikenal sebagai kelinci yang ceria dan lincah. Ia pandai berlari, pandai bersembunyi, dan pandai mencari jalan pintas di antara semak-semak. Namun, ada satu kebiasaan yang tidak baik dalam dirinya. Lilo sering berbohong ketika melakukan kesalahan. "Ah, hanya kebohongan kecil," begitu ia selalu berkata dalam hati. Tidak akan ada yang tahu. Suatu pagi yang cerah, Lilo berjalan-jalan sambil bersenandung kecil. Angin membawa aroma yang sangat menggoda. Hidungnya bergerak-gerak mengikuti wangi itu. Bau apa ini? Manis sekali, gumamnya. Tak jauh dari sana terbentang kebun wortel milik Pak Kura-Kura. Kebun itu sangat rapi. Barisan wortel tumbuh subur dengan daun hijau yang segar. Tanahnya gembur, pagarnya kecil tapi kokoh. Pak Kura-Kura merawatnya dengan penuh kesabaran setiap hari. Lilo menoleh ke kanan dan ke kiri. Sepertinya tidak ada siapa-siapa. Dengan satu lompatan kecil, ia sudah berada di dalam kebun. "Aku hanya ambil satu saja," bisiknya. Ia mencabut satu wortel. Krek! Wortel itu terangkat dengan mudah. Lilo menggigitnya. Rasanya manis dan segar. "Enak sekali," katanya pelan. Tanpa sadar ia mencabut lagi satu, lalu satu lagi. Saat ia melompat mundur, kakinya menginjak beberapa tunas kecil yang baru tumbuh. Krek, krek. Daun-daun kecil patah dan tanah menjadi berantakan. Tiba-tiba terdengar suara pelan namun tegas dari belakangnya. "Lilo, apa yang kamu lakukan di kebunku?" Lilo terkejut. Wortel hampir terlepas dari tangannya. Ia segera menyembunyikannya di belakang punggung. Pak Kura-Kura berdiri di sana, menatapnya dengan mata tenang. Aku hanya lewat saja, Pak," jawab Lilo cepat. Pak Kura-Kura memandang tanah yang rusak dan daun-daun yang patah. Ia tidak berteriak, ia hanya menghela napas panjang. "Baiklah," katanya pelan. Tatapannya tidak marah tetapi sedih. Lilo berlari pulang secepat yang ia bisa. Biasanya ia akan merasa senang setelah mendapatkan wortel gratis. Namun kali ini perutnya terasa tidak nyaman. Bukan karena terlalu kenyang, tetapi karena rasa bersalah yang aneh. Malam itu Lilo tidak bisa tidur. Ia membolak-balikkan tubuhnya di atas tumpukan daun kering. Setiap kali memejamkan mata, ia melihat kembali tunas kecil yang terinjak. Ia teringat wajah Pak Kura-Kura yang kecewa. "Aku tidak ketahuan," ia mencoba meyakinkan dirinya sendiri. Namun hatinya berbisik, "Kamu tahu." Ia menutup telinganya tetapi tetap mendengar suara patahnya daun. Ia menutup matanya tetapi tetap melihat kebun yang berantakan. Untuk pertama kalinya, Lilo menyadari bahwa berbohong memang membuatnya terhindar dari teguran, tetapi membuat hatinya terasa berat. Keesokan paginya, kabar tersebar di seluruh hutan bahwa kebun Pak Kura-Kura rusak. Semua hewan berkumpul untuk membantu. Rusa membawa ember berisi air. Tupai memperbaiki pagar kecil yang roboh. Burung-burung membantu membersihkan tanah. Semut-semut bekerja merapikan sisa daun yang patah. Lilo berdiri di belakang kerumunan. Ia ingin membantu, tetapi rasa malu menahannya. Setiap kali Pak Kura-Kura tersenyum kepada hewan lain, hati Lilo semakin terasa sesak. Ia bisa saja tetap diam. Tidak ada yang tahu bahwa dialah pelakunya. Namun suara kecil dalam hatinya terus berbicara. Akhirnya, dengan langkah gemetar, Lilo maju ke depan. "Pak Kura-Kura," suaranya pelan. Semua hewan menoleh. "Kemarin, aku yang mencabut wortel dan merusak tanaman. Aku berbohong karena takut dimarahi. Maafkan aku." Hutan menjadi sangat sunyi. Bahkan angin pun seakan berhenti bertiup. Pak Kura-Kura mendekat perlahan. Lilo menundukkan kepala, bersiap dimarahi. Namun suara yang terdengar justru lembut. "Lilo, aku sedih karena kebunku rusak. Tetapi aku senang kamu memilih berkata jujur hari ini."
Mengakui kesalahan membutuhkan keberanian. Lilo mengangkat wajahnya perlahan, matanya berkaca-kaca. Sebagai tanggung jawab, maukah kamu membantu merawat kebun ini sampai tanaman baru tumbuh? Lilo mengangguk cepat. Aku mau, Pak. Aku akan datang setiap hari. Dan ia benar-benar melakukannya. Setiap pagi Lilo datang lebih awal. Ia menyiram tanaman dengan hati-hati. Ia belajar menggemburkan tanah tanpa merusak akar. Ia memperbaiki pagar dan mencabut rumput liar. Bulunya sering kotor oleh tanah. Kakinya lelah, namun hatinya terasa jauh lebih ringan daripada sebelumnya. Hari demi hari, tunas-tunas kecil mulai tumbuh kembali. Daun hijau yang baru terlihat segar di bawah sinar matahari. Beberapa minggu kemudian, kebun Pak Kura-Kura kembali subur. Wortel-wortel baru tumbuh lebih besar dan lebih manis. Pak Kura-Kura memanggil Lilo. Lihatlah hasil kerja kerasmu, katanya sambil tersenyum. Ia mencabut satu wortel paling besar dan menyerahkannya kepada Lilo. Ini untuk kelinci yang berani berkata jujur dan mau bertanggung jawab. Lilo menerima wortel itu dengan kedua tangan. Ia tersenyum lebar. Kini ia mengerti sesuatu yang sangat penting. Berbohong mungkin terasa mudah dan cepat. Namun kejujuran, meski sulit di awal, membuat hati tenang dan penuh kebahagiaan. Sejak hari itu, Lilo dikenal sebagai kelinci yang berani berkata jujur. Jika ia melakukan kesalahan, ia tidak lagi mencari alasan. Dan hutan pun menjadi tempat yang lebih hangat karena satu kelinci kecil telah belajar bahwa kejujuran adalah keberanian yang sesungguhnya. Pesan moral: kejujuran memang tidak selalu mudah, tetapi hati yang jujur akan selalu merasa lebih tenang dan dipercaya oleh orang lain.